O. Golygfa picnic perffaith. Ni yn St Clair, ni ar fin mynd i Fecws County Stores. Mae fe yn fecws bwysig achos wrth gwrs yn gyntaf oll mae rhaid i chi gefnogi busnesau lleol, mae hynny'n bwysig iawn. Mae yna bopeth ti angen yn St Clair, mae yna ddigon o busnesau lleol a hefyd mae CK's newydd agor yn St Clair, felly ewch yno. O, helo, shwmae, chi'n reit? How are we? Sori bod fi'n rhoi'r stress ma arnoch chi, Sheila. Felly gai hwn, cwpl o reina a heb anghofio y preision fyd. Synnu bod chi gysau slices ar ôl. Unusual, for a Tuesday. O, diolch yn fawr i chi, Sheila. A chi fyd. Diolch. Os eisiau fi weid rhywbeth neu jyst mater o gerdded. Wel, ni wedi cael y bwyd, y pethau melys fyd, ond un peth sydd ar ôl dyn ni, y peth pwysica i ddechrau'r haf, bach o fizz, as promised. Eitha, chymod, typical o ran yr ystyr bod fi ffili cwcan, ond o ran iechyd fi a Efa, o'n i'n meddwl falle bod yn thaffach i fi prynu pethau yn lle coginio. A bant ni. A ni ma, ym Mhen y Bont, fancy seeing you here. Un peth beth i Pen y Bont, does dim signal na, so os chi am ddod fan hyn am resymau i wneud ar social media, pob lwc i chi. Os gwmpa, I swear. Gan amlaf, fi'n dieddol a fi'n lawr y steps i bach yn ish, a mae rhaid i fi gyfaddau fod fi ofyn uchderau. Felly, dyw hwn ddim yn falfrydol, ond falle pan fyddai ar yn hun ni, yn gwyll. Wel, ni'n cael rhyw fath o gyfarfod fan hyn. Helo, gwartheg. Shwmae'n cibo. Falle bod hwnna'n rhan o fod yn bicnic Sir Garaidd yw bod da yn rhan o'r cyfarfod. So fi da ofn uchderau, dyw Efa ddim lyco gwartheg. So, hwnna'n yn hynny o beth, this is not ideal. Roll caws. Gyda'r man a pethyn o greision. A pethyn rhywbeth bach mwy gaws yna fe. Ti'n meddwl bod fi wedi gwneud y rolls? Prynes ti nhw. Waw. Sori. Ti'n meddwl bod e'n beth da? Bod dim signal na, neu beth drwg? Beth da, achos fi'n teimlo fel ni yn goffod siarad, fi'n goffod siarad o ti. Wel, try ni rhywbeth. Yes, you do. Na? That is not nice.